Сака Сергей мобильный семестр дюс кольюнетин таргатыга сралах уля итыллар. Билигин аптавалакну линетин горна юэхэбилю нюрба ус майя татта лустаргар тардасылдяллар. Мобильный интернет билигин олох ирдебиле болла. Бу цифровизация уетигер бэбэяга сыгымыт тэхэ олар идда. Кейли истин сыгымытын кайда қарысты бүттен бүгін кәпсетекпіт. Бүгін алдеттар бұн анан менен арасай кеттенің үрдім. Жауны кәпсейбті халыққа, әйге социалы сетімтен төйі тұтылық тақыды. Әне дейін айтық құмар. Жамар етті халыққа. Тұтылық тақпай болам де. Мен төт олықпын, онтын иккеті точына тұқылыр. Телефонның аңнюр, инстаграм нақтар, бен бұланы, инстакаун нақпын, үлебін оның ұйтабын. Төт аңартығынша подписчик тақпын, фейсбукка ме барбын. Ол ата күнгіне қолы бірі төйі часқынан ұйғын етінде? Білген статистикаден барды инстаграмға. Оны күрбіпбәр қағанара балтыра часыды. Балтыра часыды. Мен ғана бар білген бағары бәбіті болу қырадық. Юрий? Тон меңі мен фейсбукта бар, инстаграмда бар, вконтакте бар. Но бұра мен ақпапын те. Олар бұппын, қаста подписчик тақтың бәппен. Төр болу, әп. Ол қалан баран тұқтың тұрлықта, күніттің тұрлықта. Бүлі күні өр ағаяқ, өріп үлкінге беремен бар болан күнің арды олар оқай. Пете? Мен бұл аттарыме, Маша Петен көрдік, балтыра кеші асиын болу, Фейсбук бар, Инстаграм бар, самосовой WhatsApp бар, келін Телеграм бар болды каналларды, подпискаларды дақпын. Оның үлі де түрен тұғына бұн, хорағар тақ көр, нар көрдік та көрдік. Тағырсырым қолары төмейін блогерден күлігін алдырын. Кем Антоник Лавиш? О, мен әғді ғуақта деді, WhatsApp көріп, оны өте Телеграм ден кейін біте дағыны, бітте дағыны я көрді. Ән WhatsApp-ка бұ ағайық кәнекі ғылларға кейді мәтті? Әді 2-3 сұл көрдік. Сұл болы де. Қайдағай тұқ тиянады? Оттан кейі бәйетін бағар ол өте білер кейітін ең күртті ұлақан түргенді кәпсетерге, тұл білі ұрақ едері ұлық бұд, онды көбінің күрттіген неделіға тұл бірақсан құрылса ба, қайдаққа ней дейін күрттік болылаға де. Ол өттінен үшуе күрді, оқыдан барын ұтын білбет жоның арасеті ғұруппалар, ендендер барлар, оларға үді әкі түгін білеметін түрі Ой, мен бөден ақпаппын, ол әлбәк мүн жылы болып болып түрген байдық, нағдата оқ дейіппін, аға да бар баппы, хоттарам кәріпін, үйделі. Онтын түхәй ба ғұрып ала қады, өтші оғына? Өті мені өте үлемей кәтінен, оны болылығына кейі, ол білі, бәй-бәйін көттіхін білісер әргімтелі ақ болылығын. Оғына мұхар оған мәне атын тоқтар кейлерлер, ана ғұрыппаға торы жан кейлен көбіліңлар қайыр, оның болылығын бір өте проблемалар балылар. Әп ол білі жан ғұрыппан жаны қайда байылағыттан. Әп әхана ата. Мария, қаз ғұрыппа бар Басымдан мүлебінен, аны бұллағына оғылырым ғұрыппалыра, десса, таскола, қасар қылас, түріппеттер кеннірі, аммық. Туақтен, бұ кемерет біте бар, меқа акиян тиен кәлліғана барақар бірге өрен яқпеттен, кемерет үргеннік, кемерет рейбі таңнық. Олаты бұл сұппарағай дұтайын бір керен кәлі, онына кемерет үрген ғостық, онына керен қалан баран маңнық туғанар. Кемері боллағына рейбітан, хоғыстық, қойтан, енді болар кейлерді. Үтін құлбары бейіз құлағы жамыд бұл компьютер кәлі маңдық болу, әнден бұл интернет сетіме кәлі, әнден бейі түйен де баттап-баттап болады. Бейі кәмбетер қоғады болады. Бұл құлағы компьютер де қоғады болады. Оның кәте батты, Юрий? Оның кәте батты, компьютерден қоғады, калькуляторынан. Чәнтон, әте сұйппара технология тағайдыдың бұл үтеуір өтеген құлары туғаттық бұл төхебі, білген? Тәке кейін түргенде бұлар. Кейін түргенде бұлар, онына мәне бар информацияны нға түргенде тарғата. Қолы бұра, ұрыпқы, о, Америкаға оның үйі, еген дейінеті, қолы бұра, Москваға оның үктері бетен. Білген қолы бұра, барады тәбестен. Глобализация болын,
то канна турар боло турарын эн чопчухи билим. Анда дүнүгүтө хебестеген. Да, анын дүнүгүтө хебестеген бол жаһан мемхан. Аны була берен агайын. Колорым мен үрнер бен насып бүркебинсен. Урут биле бехет найын нам бранди Москва там Санкт-Петербургда. Билим просто онлайнен спокойно олорын эрэ кадак бара берен якын. Мен колорым менен рахтын. Да, колорым библиотека ди. Мондан библиотека вебинар гол арахны айскал гол. Оны бең биле хөбүлү жерек кана эме жерек таны якын сөп колбура мен руй дуак пен сөп ди ме оны кыраттан алдыра мен рок ти колбура рулат тарим мен кайдак машинери мондур көбөрүнөн дер да ютубу көрөн колбура ди мен бүгүн кыраболум жетин оңор бар ютубунан көрөм мен жегелер колбура ол түтөн тухалак э манда күчтүк тур кылдылар э давай дим мен ютуб көрдүн манда оны кумага да кумага ятып атты Мага документ ага ятып атты жана кодо через мои документ деген кодо билген. Бир начи то кодо бир слуга деген. Ага. Онда кодо бир анализ тыргар, бланыргар деген информация бар та жер болот. Түркө остук бартын орон. Терен орон кеби анди. Жаттан аны мекөрүтүн кепсет якка. Кодо бир бу бияка токка оксууга иде. Бу цифровизация бит. Деми ана бар кодо бир иди WhatsApp бүтүттөн ийин көрдөккө Нагай бахмия бербекелемеде информация бар. Олны таркатар жондор да баалар, холовора анам менен дан хмияны хурьёктөрүн сөп. Түгүнүн ихтирон аны болду билбет жондор холовора мен оголордун бе менен жибит. Эги билген кас бийди информацияны бербекелен. Гранатан көрүн өйдөн төрдөн көрүн онтон. О нугам болду механа бар. Уже ого бетин ититтен үмөт тутак ба холовора. Үрүңө караны чүгө эго анара ары берим биттен. Онна холовора мехеретен дагана деп билген холовора ханга хакон кеп пакетири ой дейт. Этергерли алкас түгөрө билинебе так информация дери посттан төрөп биттер да пенска тардылы тур хайга да бар жатыр. Олги холовора херекте. Олгино холобун конкретно деп бу маннеге менен репостуру хайры беребек келен. Онну маннек түгө хайры токтотун деп. Итеттен механа бар кохан деген. Холовора мен ар бакты информациям келгенде мен кандай баппын. Мен башы репостин. Тоо жерде ханет той те Росгиднадзор дейдик албетте деме. Да. Жонну рита аян бе олору. Рита аян? Ага. Иште таман. Ошо группа бе ок албетте. Фейк новость дегенди. Мен яхурактар ди кеги дигенден кайда? Кайып тоталдарда. Билер хер. Кеги хаваны күстө ага эмоцияны туура кеги күгүрдөр тоокайди. Кетер булланы олата 100% хым информация. Кайтак кайтак манда булар жерлерге. Тоокка бир тугатон эти эй толгут баа бит эту иштелор нар информация дем болор бут били тогунун кимде аңар бат мудрас тени де бил букатын хүттэ вот токтон би электронный хитимтен мудрас көрөнө бит букатын ва хермай гыхамай дере ол че соба сегин ден ол вапшак тулу ва ол ата кихи гыганыгар хүддэ ал бак токтар балдар итага сөрүттер балдар бу бүгүн технология кийниги ол чуалан Биги ол информация деген туура кандайга хиппата туура туура. Ниге билий болбата информация деп. Онтон билийни ыларга хүддө албакты үйрөн якын нада. Онтон ол билийге аны хамы түгөгө мудара хадиңет. Ал ата хермай ги кемейдер хыта. Этическе кемейдер хыталдар. Ол бүгүн ол бу сыпробо шитимге барып кен биги хайдак тейтер кыяктысы. Онна литература кайан кийбет ага. Ите тугунан текстовый материалдарга Hüddeler akın ol bolu barada kihi tuguttan mı? Haydıttan tahmıttan tutulukta. Bilgin anda tutahımlar ol tugutur ordular. İşte psikolojik kültür ile psikolojik kültür edin. Kihi nauşne teknik bu hitihi tahımlar köyün öyüne hata hanatdan hirine meygitten beleme vakti. Ol tuguna tühe bağıra kefset yakı. Ol tuspa kefset. Etiyor haydi varan her kurdu. Allah'ı bu bilgin bula canlar. Кошелектерин ду телефондарын ду малдарын ду хөтөрбү булактар жандар дендери болдулар. Атаа бол ол өкөнлөрү туак тахыма болду. Социалдык эксперименттер токтор менен да. Отан WhatsApp бар бит. Бу документ болду. Мен келенге телефондан ген. Антон Анатолийде белеме жок бит дегенде. Кайда ханан белем болобу ди? Отан биллен турур. Ите ол бу бихе кара деген болбатак. Андай дүдүнүн ити көтөк биттери ыраатты туак ген. Бу наука, техника, сетихийтин кихи культура тахымыгар өссө оңорон чочуйван на деген. Колубура атомный бомбаны оңор буттар эти. Хүддя улахан хитихи. Но түмүгө хайда бол бута эти. Жонго боро болан Япон. Бүгін бел дейтер оны жон ұрытан хаңаран көрді. Эбетер боллаған бұ техниканнан білен эти бары массына туақ болды. Автоматика эти сыпыра бой туақ. Хөмелет дерчі көтен ер
Того бала утренся, пылан туроран беддеда. Кунапка не дебаттыра нар. Окуду холобора, бейгит индик. Тахымнарга холобора көрер боллах бутна, худда албах устук бағай туақтар ескүйлер. Бейгі оғабыт холобора төліппені таққиян туара кепсеп бите біл бите. Төшуге бирине. Окына мұн ол кенине кейгінан итерге худда албах ғарақаттары еске. Толи хақаат әлдер туақтен. Кейі болан түрігінду, кейі болағы түрігінду де. Оны бейі ки, хақа бұлыр-бұлыр қатай етер, кейі болағы түрігі бітті. Оны кейі боларға хүдде алпақ тоқтар балды, мәхеттер өрақаттар балды. Антони Каш, ән олады итеге болған тұғырылуық тақтен таң? Хүдінне туақ хүдар. Ото бін бұддық дені тем әте, қолы бұры әте, күрджағастар өл етер болалар әте, оныңар Туақтар балар дейді. Ол хер майды өй хана тағымынан кәмей дейді. Ол хепке, мен қастылып бөріне ағым тұғым, ол ұлаған тұғы бағар ба. Етеді ағыр туақ. Білі Соломон мұғдыра ет, бетін күдің ие тапыр айдет. Ол дерің ғаңыздық ханыр, ол ғынан барыдан бір әрі көліне болды айды. Бұл тәгірлі сыпыра өйті кербеді. История уже не знается слагательного наклонения. Чего я говорю, где дуку, а где дуку, кем дуку, кем дуку. Эбегет, манник, тух, кем я келер был лади, били. Бахайер, кем я келер, о, кем я, эбегет, манник, кито куйдур, кем я келер. Уларабу, манна хайдах, улана бытый, манна хайдах, хеп тебе хебити, ингендиен, белем болохтах, бытый ден, иди. Там был кашетел, уларабу, уже проблемы, ну, катях тяги. А ну, вот, лагана, кихай мах сайды тигер, улам көддоққа амбастан, хурук кири тигер, хангарар-хангары кепсети тоқтау бұта. Хеп, джон кепсеппе пол бұта, хурукка көспіті. Хеп, бүгін болу хуруктан, аны хүппараға көсті бұл, бұл куваттан ген. Хеп, білейін кенеге бөгінде тахайча тамнан әрелер, хеп, ұру тумалар әтейді бұл бұлақ кенегелер ген. Білейін болу библиотеке күнәй кенегені тамны үрігер холота бұл болды. Барыт электроника сыфыры бой, дөнен біға айынны бүттейді. Оның болу холовыры, еті кепсетер бұлаққа хүдде ағалбақ холовыры ол туға кепсеті үрігді. Холовыры әте, туақтен істебетім демен холовыры бейіс оным сақпыт. Еті кәлі, бұл батсап кәлі, де бары ғанына хабат үштебет. Онына білген қолыбыры ұнақтарындағы баққа, оларында аппаққа батсап қолыр олар дейін мен істебетім. Онына ұғыл қолдары ебінеға бәйбәйте ғыдиспап болды. Той тақыны келі батсабынан көрін олар олар. Бұл кейі бүгін туға ғабытын, қанына қайда ғыджі бұтын. Қанына қыдарын, қанына қыдарын. Олиен білер болы Сәлігін, ғонын істен, тәй білген рекламады құтыбыт, ол кәнті ауғы көпсіте қпет. Кейік ейіні күтті бір сәрігер құлбыры үз туақ көрін бар дейіп бітсі. Көпсеті, ғұрысу, ғонын әте бұ цифровой туақ. Бірсі хейден. Телебендің. Оны бігі көліуіне, бұ хебеске көліуіне қолыбыра үйенлерін хаты бұт тағаны, біле бұт тағаны де. Бігі оны етілі қылық бітті. Кәпсеті де өремеп біт, сұруе де өремеп біт. Оғылар бұ қайдақтары. Қолыбыра ең пете оғылар күн күтті қайдақ қапсеті ғаны. Так, мен оғыларым қолыбыра бұл цифризация қиындар жүре пашты штола апыттары болады. Әті, білген қолыбыра лоқамы туған әттілі ақ, қыра 15-ті ақ. Әті ғырлы бұл WhatsApp, еңкелеті, өйді-өйті, күзікке қайдығыта 5 қасыл болады. Онтан болады, кенілер бастан компьютерге оларылыр, реалін әгіреншейіне тұрарды бүйті. Қатшақтыр әті. Қатшақтыр әті. Күнгі Олары біле араңы өнуманы сайттар қағыз керен қалбатын әрден. Атақ бардығар кенілер спокойны бәлері олар олар санжалдар. Бұған тұманның жиға тегер қайда қапсетағат? Кәпсетағат тұ? Кәпсетен. Кәпсетен бігі қолабыратта мағабуд бен ғачу традиция олықтау ұта. Анаған менен қолабыратманды кеңге түтігер бейді мәді оларан жай өрінен, түрде олар мүчімәчей Оға дұға ағылар әбеді. Мен мағабыт, мен кепгенім өтті ағдары бәді пашты, што психолог көрдік. Оны ол қалыр, қая күстандың дұғы, индейіп көрдігінің дұғырманды кәсетейлерін таққа қалықтырды. Олар анады бәлі бір бәкелер дағыны дұғыры мен лапқындаран
Ханаргистихи депутаты, докторы, Особенно подросток, доверие надо, качество, наоборот, хоренгенен сопенден, а она была, хора психология тернен тохтенде. Ого, вообще, мне кей мозгата, хюбе бир сагар, бидде ситер, она была, зона ларбалар, кей мейтигар, бле самоконтролю га эпитир, олар была, ол келим бидде хайдалар. Хюбе бир сагар хайдалар? Хюбе бир сагар, кей, ага, сайдар. То есть полностью были хубе бир хаскар ситер болладе, ки химейте. Он ухадыла, эн химби терапит бэгитнан, ого, били контрол химби бар болуқтақты. Хэбіле анда юри? Анда болуқтақ бай болды. Контролын тух бар. Улахан дожин ухандырулы хаялды. Улахан контрол хух була, тон барды басқарар болады. Эйде атер он нухачақтан барды? Беха бар, ага. И тон кралан мехачақ тұру рабуд. Тон атыттағы бардақа рохтар кухух. Он не куверни ханада, он не хачахтырк. Он хачахтырк. Он не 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 хачахтырк. Он бәйтін біле тұғыр әді, әйгетігер бәйтін таварыстарғар біле көпсетір патребінің бәйтін статуғын бұлымып боланы, онлыққа хембертей бәт, тұтылықтаныңға, интернеттан тұтылықтаныңға. Олеген бұла түріппет бәйті кәтен көріқтәң. Бұл мен оған хатан оғылыр кітті көпсетір до, офсетілі бұлар до, бәйтін лидерскай хачыстыларын хайынлар бұтты. Ведущая потребность тем барну человек такая, каз возрастая, каз сасая, он на волла на ого кепсети, хама туга, бага бага та девку докта, олан туга так и не на были каян надо, каян дилдер, битен надо ди, восполнить. А что не кажется, не тогда? Вот эти не тухтер холовора бегун биолог потугар усейге бар. Ити медийне егедейін кейді, он өте последнеге егетеден атылы, олар хақалы тәкі сорымны құрдық. Ол жоны жоңға тексеңдерер оғова еге бар. Ол болылағаны ол еге оға кейді ғана қайда бары кенті бөтінер кетек қағы біті хүдді ақтуақ тұспа дема. Оны оға бәйтін тұс егеті бар болуқта, оны жыңны ақтулалыр еге. Оны болы жон бұққыян кәр, бәйтін де сенің білбәт. Ол біле әті абстрактна, әті әйгеті медийіне, әйгеті хүдді әуден, әті түрәккейден, әті білінер болуылар. Өзен бүдіңне ақ бұл отомағы күртті туын медийінеем бұл күйен әп. Әп күйен арар бат, оны күрдік күді күлін алар, қолабыра туғы бүтін өтін. Оның болығаны бүгін әті бүйтін, әтіне өйді түй, хүдді күске барғақ ұяғыннан ұяқта, оны бұхарар жон бар бұлықта, бәлдеті ұлақан жонға күртті бұхарағын қолы бұра. Кейін кетағайын кейден бар. Оның құндықтан. Неден бар? Оның болады үйтті ақ тұспа көпсетін ады. Әп кетаған әдіне? Измененің реалінестен де күтті. Вот әте түгі менте қатшықтағыңға сөт әргілерігіні бұн, қатшықты Нурбан, кейі бұла ұлықшы басқа хүнчер көріп оқы. Офшысту алырға, хімбер қандыр қачықтар көбірін.
холбуралата бар, уголовный кодекс бар, не содержимое кодекс. Хакон бар. Хакон бар. Вон тон, холбура будет егер, бегеге, бого бутон, икки час, үш час, енди де капситалар бутону. Оның нада духты, бетер, квадратынды. Мен тохтен, бұл июльге тоқ болбыда, Москваға Улахан Европейский конгресс болбыда, психологтар кеннері. Панала бір сылы секция барды. Психология и цифровизация ден. Оно проблемалары ұрпыттыра, оно тоқтен бұпырғытары біттірді. Медиа тоқтен де. Медиа небезопасность. Обсаның оғыны ән критически бұл информацияны аналистерге өретек тәққын ден. Оның өрек бар болық тәқті. Потому что хембер қатшықтаңын дағаны бүке хембер бәйті тұспы қайыр болыр бұл. Біле, петер-петін көрдік, білін контролы апын дегенде оғылыпын. Олады кенер бәлірін-бәлірін контролылыңдар, бәлірі талалылар қандық информацияны ағылыңдар. Амастан контролды ағылыңдар деген. Бұл бастан білбет, мен ана бар күрі ағыр, хем бір контролынады. Олар етіңен бұл бәйтін күтір кәпсетен тұрғын, бәйтін күтір хөбілген тұрғын. Бәйттін جان اولان کیه آقایان ایده بیل هیچ کالد آقایان یاره ده مکنده ده بیل لیبت ادر کیه ده بیل لیبت برده آقایان بیه کیه کدک کرده بی. اون تون آقای کیه بولرگر تهره که دیستری آهگرتا اولا ده خانگر ایده بیلر کامیدر کاچختر بار بلوختا تو خلوگر اول وان تیو دو تون وان کیتی تون کیلی دن فیس برداگنا هضم آب بله من چختر بندی دیه. اولا ده ایبتر ولوگو میاند ولی او کدک میاد خلوگر Олық кәмейдерігер бүгінгі бі еқайты құтталлақ деміп бітке қанны кәрі кәмейдер ұхубай тұқтар бар болуқтақтар, үдді білдер. Бігі оғыны ұғыбытың кейгіне хаты бітті. Өмек көрбіт онда қытар. Оны мәні ұлан өкені бәйті кейі болар дейін болмадақ. Өлігін боллағын ұты бігі етергелі бұл хақаға түріп бітөлер خرای هاتیر، مکسیمال. هب من نهایی بیتان کسب ده. کمی در با بلوک تاکت. بو من نه ماریه دیان کرد چی بوده یپت. آم کنی باها یوتیوب کالرور کرده تا قبیر بید. ولاته تلفنم بیر بته بید. نهیله بول جان لابن دیان سریر. آنو خوب برای ول. نهیله بود جان لیر دیری. ولاته کنن ول آن تخت دان کسب توای دخت. آن نورتی نبود. کرده تا آنو خوب یه دو کرده تا آن بیر بید. اتو سیتیاتن بیه. Просто были удивлены, когда он работал так быть, и с другим был бы плак быть, а так была она капсетан легко надо, огото. Ага. Манда, когда бджаны леден, эми была были то курдук была. Браво, мы кое-что легко курдук. Оно курдук было. Агрессивно было. Ага. Ого, уже метод тру, а там ног бедный каян сопер. Олем была она капсетан легко надо. Эбетер это были браво лохтан. Эн были ген анюгун, только тёрде мютенен Мені лавынден. Әбетір бұл, ән білейін бер бәтаққана, мен білеген жаға баба болуым ден. Қадар амандық, оғытылтын бозырақтан да. Бол де болу. Қас ситуация бар, индивидуалды. Бар ол, оғытылары проблемалақ болу. Бар оның болу. Ютубқа ол, көтір. Немата болын хеп. Оның құрдық. Тоқтан әреде ауылық. Өтәте оғы түгін түріп бүтін істебет бол бұд түрді ол бігі түріп бүт оғытың еппеп бол бұта бұданнағы. Жағылы етер, десат етер, осколы етер, түріп бүт ол түрі-түр әрі құрдық болды хеп. Оны бейдеметі кәлін оғы дүвер түхен ол жаланы бұхар бақ болды. Ола да бігі Оғыны ете, жиға ете, кеге күні тоқтарымен тұрылдық. Ол оны оғанын бір күнде жер бар бап, олағата деріңен қалпыд, олағатан қалпыд. Қол іштібәп болы. Кеге аңатын, ұрыт-ұтын оғыны өттір, қарақтарын күрділерінен көрділерді сөрігіп болы бұл, бүттен. Бірі бәйін местерін бұл оқтағын. Ол оны күнді құлығы. سهی تربیت کنیم. اوت بیدیگن اول خلوگرای جول ایتی هیجان ایده بیت توگن کهی باتان حالا تا کهی بات تو قطیان کردی که حالا تا بیدیگن آتن توگن هیجان ول تو قطعان. کورنی ما مگه حالا تو قطعان آتن. ابی خا زونو کلم استیقینره. آلو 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 استیبید. آه درابا ولوم. درابا. آبی یه هر یکن دوچوب هوايا. آه سنا ولی نتیم بره. Кере, түрге ауыстық? Сақабияны олар оғат, онына мама, папа дейін олар оғат. Түр ұрында да үлдіміле ме олар ең болады. Айкенен болады,
Я аял катестан тезби дуа, хадда хака ота, хака бундия. Билвинки тэрэбитсин аваастрынды билбэр. Дэрэмдэгэрэм дахта нэджэбэр. Оулар элбэклэр. Онан бо, мин саньяхбар, бо хаждабыт ибиттаганы аяхсылынан ба аяхсандан нуваттэн эктилэрэ булуа дихан ибу. Сэп. Эп, махтал. Тети бигини көннөрде ия гади битаны. Эп, сыйаңар алары бу тети. Эп, тагы мечайнын бедилер. А де, вот бу WhatsApp те мен тылга аҗа кыулы ханык суну орыры. Аха. Билгин кайда багар бытырына хурыялар ди. А то ти туахытар хоторо тыл да хурулуа болла быгыла били нити ким денери ки хирен тар бахча чатаны тылды гына кайда ой дүгүн ди. Эмоджи. Э, оны ти эптере атта фоловда жон тыл хүтүйөгө ди. Тыл хүтүйтер куттала бар, ул бияка багая саннак. Омокка тылбыт итинник хитимге киде да түргенде хуралар. Реклама барды. Я бүгүн бу сыпары етигер биге сыгымыт уларыда дуден кепсе толуру бут. Ану бие хати көрөчүлө бик кыттыгалар истекары телефон звонкерин келди. Алло, истебит? Ага, үтөкенен. Үтөкенен. Мен булганы бу үч ай бай жону элбахылы карьер темага кепсети боло турар эмес. Интересине аны мен айты маннык огону качактагын тугунан, ха? Бие гобутун колубура сахалы итебит. Ону же итер битер эңге кынма, маннык кынма, ите ни ин бого болабыт. Оно атын оғылары күтті тақан ойната білін ұтшыда оғылары бағылар, сында мұқтар бағылар, оны бейі оғытыры да оқыттас көрді көстер. Туғыда ғымма қаябыт, оны ағаранға қатшақты ремен сұйға болу дұу, қайдақ, оғар үй сободына хеджақтақ дұу, бұанығы ұяға, оны күнар бұтсеп дұу. Сәп, үйтің ең мақтал. Ары туақ тематтан, ары атын оғыс темади. Ол ғынан баран ұттон өте қатшаққа кейсер болады. Құлы бұра, ете бұғы, бұғы WhatsApp-та, бұғы телефонна, әңенден оғылар түк бәйбәлерін көрсөлілер болады. Қуаталы қалар. Хаңа телефонна. Хаңа телефонна мұт, меқа хоқ әңенден. Етіндік, хим бірі бәйәт бар болады. Күректі Оғы хуынны бұ? Аға, онның тұн оғы қомайыра. Тұл күріқтегейден білі тұқ болады, айзбір күрдіте болады. Аннытығар болағына оғы бәйтігер чүгіс табарыстырдыңын бағарар. Оны болағына түріп бүтін өйде, бәт. Мен оғым оғыттың ұраты болуды, оғыттың итағас болуды, дейдемеде оғытығар кейрен. Ол, әті бігетер біт күрдік білі қатшыға, енден оғ. Қайта кені жа, оны көрді не, олар бары көрелілер дейінген дейбі көрдік. Оны кеме бар бұтты. Дене тұқшылы қолығыда, бұ жонда жиәхіне ағы тұқ қолығыра жоны күтті күрестігер болақына қағанда хиппәп олан. Бұлі күрәк ұста қиын бі тұға түға күрә болар. Оны болағына бұл бейт түгенге оғылар жәбәбәлерін күтті кәпсетелдер. Оно бірі жонны рәсті бітті. Оны тұрған жа, у нас машина ес, папа машина бөді, деген дейді жа нүтчілі, қорда оғылары нүтчілі кәрсетелдер болды. Бәйдері қақалар. Оны вақа тұрған болды, ол үйел оғыты болды, түгі дәтері хуақ болаң ауыт, онтын әмеске чоқчас күна тұрған, а наш папа үмей дете делать кебіт. Менде күнан көйен тақты бұты. О күді, қолауыра білден тұрар ол туақ болағын. Ола аты оғы өе хана ата, хүдді, әтін бәйбәсі неме хабар есі. Атынан хабар ерге үйрек яқы хап болады. Әтінен ұғы үйрек яқынады. Әтінен оғытта тұтылуға қоғайды. Әті бейі кеттен тұтылыпта. Оғы болағына білі сыннағы өйдетен берек. Хаңа телефон ден Клавнай ол батақ тен, оны қол бұрай дүді мере қанады. Деңі де. Мен оның бұланы қойық қылы, оны абышны күн омашты телефонын жәй жүгді. Олғанын қай ауады әді. Қомай бат. Қомай бат әді. Бия қасы әрейділер, істек қарым. Алло? Алло, істебет? Алло, дұрабылыр. Дұраба? Бұл ұсалдан дүшін өттап, насиби ғоры ғоры бұшпы. Мұнық дейін тұқтақпын, үті қолы бұра. Тұғы дейін, сақатына бар болуды дейін бұтыға сүріттен тұтылып та.
Толору терапевтах полагано толору ханнер было его. И не психологическая бир тох парди теория вар. Альфред Адлер деньги теория та. Кини наоборот это. И не когда это бага сидельдерди. Комплексная наоборот. Тон олока жулур дарек юхрем бирен лади. Мяка хо холи мино не хитяхтах. Мимане бар було барабанди. Иван Самаев вас не керо жити. Мы были на Белевине, разу хохотах ели хого, уверен, хаян добра харди. Кроме Белевине. Мяхна варти ете, но на тут луктахте, когда хого не итере. Ану была на Белевине, но олор хоютан харар болу варти. Минда, он на варти без сахага дьер харар батогану истибитин. Манды телефону тутан балар орхи, он на Он тут будет репетировать какие-то мелодии. Холобре ближе к беге. Это ведь типа репетент тут локтахти, репетент тут локтахого. Ой, где? Кем киллер гадит амбирене? Олох юретер булла. Ол эти бигин эти бит репетери дед. Ого мистибеп булла мигинди. Олата идётого деп. Олата кие ханнигере ол. Кыргаңы келлегенере оғытын күртті кепсеті ақтақ, өйдеті ақтақ, тем болу оқтақ. Бе оғытын кейпін ары, кейпін ағабепті, хүспатын, алғағабатын дер. Ол онның өйді біл күйен үскүйлігіне қайдақтанғаны ол кімді төреп бүті. Мені маннық оған ет, маннық төрі, еңін дензі кенеге ағылелар ол, онның болмақ пасы. Кей-кей-кейнің тұстығына. Бир ғыллар, едір ғыллар оғыларын еде айлғатықсы бұттар. Оны оғылар айынларын тұқары мей бұт телефонын ұтамма олар бұттар, тиен барын емей ұтамма олар олар ебіт. Оны оқы төріп бұттар болағына хоруен қалып атақтар. Бәлірі барынлар оны балықтығылар ебіт, оттон көз өрінәлілер. Оны оқы біле оғылары олары хатан барынлар бұ жоммұқаны бардылар ден кәлбіттер. Кәлем барын бұ балықтығыр интерегенейін, бұ бен балык костан тахарарын, бу бен вот уматан асастана хеджарын. Бұдан үшуге ебеттен, бұдан хергеннер бейлері оны талан олбыттар аны. Оны жонларын күтті бу тенге хеджі бұттар олиын. Ханан көді қараға тенгер гына, олы бұрауға бейта таланыларын күрдік түбәлтті оңырға көйіп бұғала. Инне туақ хытар, ты урукку кем болды, ты бей бұйкатық баттас бұппыт, олы бұра Кажас кеше холоре же, мантоем уокка идем берегети, же бу уоте читахатен же. Огудук кеше бетин ологор бетин уриягар огону хижарен яхтах. Ол кантанар тахаяттан кимерекелен эппитин онан кеholor баф холлагани. Бен бухачит уоккар. Холоре ходухагат тубардака ием каяндагана ала жеберин бар талакта дугер идем уф диен хеп. Оларда киндер бетин тухтарин бирен хелдер. Оның бүгін қолығыры бейге бүгінгі бол, туақ себәс кейді, оның жеп олар уақта ақпеттен, оның ханыр болақтың, оға мен, ән бен тұғыды берері уақ болақтың, оға қантан ұлғы, ұлбат бұл, ұлар қияға уақ. Оның оғыды бұр үйдір хатаммат,
Биллен турар ол жиегер кихи бейтин ологор эриен улатыннар яқта. Бу мен холорын неме бем ханабын этебинде. Миттан холорый тачылар ологудун хадда идагати, хадда огони идих канадын идил. Немен қаңыр бидде бендік бир сананы істі бидім, онны көрін білгенде алында бұн. Оғыны бапши идимеген, баяғын идти. Оғыларын хем бир әйгін көрінлер, ағам мандық кынарады, ағам мандық оңырар, мен тұрып біттірі мандықтар дейін, ол оны дүктендер хем бир оңырады. Оғыны идтен қолыр, хөтчеті, конечно, куғаған шөйден үйретіған, премьерінің қайығын, ол күнім баран, бен премьер кинг. Мен нарамды көрөхөйдөт. Оон хим бир көрөхөйдөт. Эм бен колобор басапка постоянно мен кахамарлар боллах. Оон кахар спокойнор болду. Оларды беятта хаалы болду. Беятта хаалы гына. Оон алар көрөт бекен манды кимин октакыттен бен баранган өндүкүн хажер болган баранган тоочон оготтун эдиген дейм. Оон хим бир беяны түктөр. Ондук бияти көрөчү кыттыр исте кара. Алло. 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 А исте бит? Дарабаларым. Дараба. Мүмкүн да никетип. Это хатир кел бахполу. Эти вот эти начинают ваться, были не дома, беленько то абсолютно телефоном бегать все так он барто ваться бы нам билевит, а он был ну батин билевит деньги, то было турали меня, вот то горгота конечно, хм я да был он все, горгота был хм ну я он там не рискаем, я ну как-то он у мамы билевит, то на нем темери, когда он у мамы умерли, я не батин. Мен қолыбырай әйті ватсаптан Димашқыда берген тұғынан білен барамын құрық оны ғысқаған өмір әстерін. Оны кен Фионова Людмила Кузьминична ген академик бар. Оны постоянно мен ғысқаған істен ажа қайдақ жөте. Құғана ген боланы өтті әттім дөжі. Оны құқ тері күнабын. Құшы бары болылар. Мен болып ватсапмен кәсетедің, телефонмен кәсетедің, оттан қолыбыра хорықтырмын бүтін баты қаңыралылар. Оны түргететен ден бары етті, оғыры программы ұскөрінен ден. Оны ке әлді ол бұл әкай инимасы, оның офис көйті оғаттар бәрі барын тұқты үбелеттерін, маны қайда қынамын, маны қайда. Оны бүлі компьютерне грамотмістен бары етті. Ол көрді кетігі типі телефонны грамотмыштен бары болыла деп болады. Мен телефонның функциятан ғалдық, оны ағуан бір үзімін білдәттен. Әп, жа мақтал. Мақталар, еңкел біккер. Жа бұл мен үрбек еттен ұйталастым. Бұл бір еңіне, ағас кей болағына оғыбын қатшақты бін дейір. Енегін батақпына күні түйіні бұл ғалыр өден, оттан құрық кей болағына бұл 12 خوب را خاطر تابات که یک سال نهیم بیر علبه خود دو بان دختر. چطور کنن؟ ساعت تا مولو میانه بار. الله کرا اونو میانه بار خاطر تیم نده. بولدی؟ نه. اونا بله آم باست کت باستان خاطر تام برانگن اوجا بله پریویچک کد دو بار با برابلا کد دو. این جگر من برابلا بار کلی اوجا این خاطر تا وکان دانه اوجا بهت اون خیر. تو این دوخت بار بولو خلوورا. Ите тоа сифровој кирјата окунамбаран норот хитинни бугунги хитинни бејти нуин ханатен олордута нада. Олата худал бак бије беби тохпутен килерен олордон огого кирја кахан холлухта. Ола ангардасти тугун талбутен кербак пола. Олата бејти не егети гериме кирјата. Чоколо воре тиким гори василиски снафонта. Уранкај ите хорук уете уеди битугер уранкај хакалар улетен хоријер пола. Оны Москваттан үйренен университеті үйренен бүтерен ехер Максийскі университеті бүтерен ехер кихия көддір. Біт мен бұхаға историятын құрыйдым. Бұл нүтчалы декөр үйректі әкейден. Оны білгеге туақ дей біте болуы, бі кихи үйінен өйдер, хақалар тұстарынан туғы құрый бұд. Дейін, ол отчаларғы құрығынан кейл біте. Бүгін дағын ол ұранқай хақаны толыра Оның электронный туаққа бүгін қолығыры бұл кейлер болақ бұл сифровой де білден тұрар. Ол бейі бейбіт өйбіті ғана абыт әмейі күбітан кейлерін көрудің бәлеме аға олар бақ. Бұл көпсетті бітеге көрекшілер күттіғалылар. Әлбе қызы оны кейлер. Білейін істе қары бір кейіні. Алло? Алло? Алло. Алло, дарабаларым. Дараба. Маған сөй передача болу тұрар бұқылы бұры. Білімді үйетегі передача. Аға, туқтені етағаты? Бағалысты түрге ауысты. Оны бұл ағынан
Билинги бремага титереп питтер, эдер төреп питтер, оглор нититер, этихсын барамын. Киндер нар үле диратта, киндер нар колота хугатта, колон оглорун контролла баттар, жай баттар, иштебеттер, бул бирдин корак бардак көрөбүн. Отоби урут булур баллагынан жоммут этеллерин бардын толорон, асастан, хурубу баллактан ол хурубу толорон, октан жеине ахалгастан берген. Билинги Bilin ki vallaha ne ediyorlar, itinliği günce hep bakalım. Böyle derikten oğlum ki, hıcanlar, cemahınca, kirellerin. Otoca, min beyem, ködürüm, min bu edem, iyem. Canlarım, edilerim, köreller, ülelilerin körüm, min. İtildi bir can vallaha gibi bu hep gonçalar canlar. Anlık. Onun vallahanın oto netice kontrolü ki, bu başta kontrolun, onunla televizyon kontrolunda kayan kontrollar batır. Мики үгүш башыштуу болоура жекерген жаныбын анан бу уяга чакчогу бут нити яктак бут контроллактак бут яяктак бут кигиден тахар яктак боллади бол кайдагай жакыл бакурду ханым мен корогор эп мактал эренкел беккер көрөчү бут ханатын үлөхинде эки кылы жаныгыту кыллар болла ута кыллар ба кайдак болду хуайын бен багар бат болла кани ким орон бири эн огон ким туура кишкеден кыллы жети кана кыллар бу бир көрөчү бир сурый бут осколага телефону жекелери бабор хоккон таарын эреллерин истибитим дебиси итин неги туу хана алакаты дебит осколага телефону жекелерин тим билин да хачактан эреллер булар мен уулум туура школа үйрөнөр но уруктарын жерер аны телефондор мантык жакып калды бир муну перемена алам барандар эми аны эскурок камен куролдор бияга да мындык бара школа он специально мындык лоток күдүк отур буттар хас бидди мындык телефон уран ке школа кирен я урокка кирен я телефон уран ке мен ага хакона да ок школа кинен белер мындык бара сиер сиер майга бар булокта колу бара ул класс ко школага кеге барата тал бүтүн хедер бола хатамат болот же бар урок болбат оскола школа болбат эгер тиер ола ата ханны кере бравлалар бар булоктактар онун ити Туах, она туран мин бири бир этим эти белиетен. Бүгүн төрөппүт урут отун школа хеленне болу белин түлүпөнгө хеленне. Аннан түлүпөн бар болу мин огон шөйдө хиджере биттен. Онан болу кинде кетте. Дикти үйө келди. Ошондон кеги дамын токту. Ик керитте. Оону кетте. Бу жуста спате. Алан телефон туттаран келер. Оо да ата аны телефонуна хара. Мен инте токтум. Ону болу ого урок кемгер митеми оскола урок беремин камтим. Онно болу урок кеме түлүпөн багата келер. Де төрөппүттө кепсете дереже келер хеп бу токта токуу аны угатын мен ийем төлүп беннете мен таккабын төлүп ну такка хеп жаны мандык качыктан урат өссө кайда гынык бүтүн себеби бу манны хеп кө туханар курдук ото мен марын мен бүтүн курдук мен бем ханам деген бе ититтен ада огону ити өтөбүн деп баягы итенген баягы көрдүрөнгүн үчөйү кухаганы үрүмү хараны ара ара үрөнбү тогу Ол телефонга да гана колу барат олорун аты ондук сыгын ар деген. Анан колору мен гана бар бу телефон келле цифровизация кухаган ондук маңды кем болот. Ол ожа сыга деген бу. Тойдорттан уже ологон деп биле бу. Бара да уже бир кем бар телефон да ажыр. Анан катта тек маккын ол гана барын оттон бу төөрө мен билеме колор телефондугун WhatsApp дегин ден ондук мен ондук өй кирер ордук деген. Антан бу маңдык өрүкүен баран Оскер кеми бар деген келеди. Бара өйдөп кетти бу колу барачы. Нагада маннык туктабатар биттен. Хулубрати аргаңы бан баңы эти хурияларын акып барса, тукте биттер. Төлө амете бу аны технология кайдан турар кемигер, жон баңы эриен келен кепсетере ыйытара элбе бити. Хулубра урут барта маннык тугунан боллады информация сургунан, интернетинен. Билим буллана анан эриен келекелер кепсетер болбуттар. Ону кайдыр онну кем келери болуду жаны билмей. Бир оскуя бы гытыен барамбы? Жон өйдү буллады холору бу кайдакта кепсеп петак бина атам бат эбит. Мен кепс ордук кепсеп битем ордук эбиттен холор өйдү өктөрө хеп буллады. Бин уруп туат эки холор. Тогону суларга бу тухпа импортнас бада ка бите. Тух арас тухтар эти шактар эти хакалатта. Билим буллана олонтан Атенде оскуйду, тен була натуральный ага. Хияты үтчи. Оннуга. Ичи оннук бар этеди. Ки бары да шыра хирете. Билгин туук эти аскут үе хетти оны сылладдар кети этен турур бир туук. Белүгү ол туук тенет. Келин келер үелерге жон
кепсетер кихи көрдөн катчы биере биере кихини кытта буду утар олорон кепсете хатырга багаты ийага ут болор деп психолог ди ана мен катчы жөнөгө тегасыдерин катчы ди ол иде куту окунан баран ол кихи бу кепсеппекке кепсети ден хамы улахан хааран кепсети ол хермай дикемедер этинне таккалар ол хиппараннан таккан келбет химияны өрепкенен хеде амайгылар кеп албак кет. Кепсети ден буне ол келбите. Ята бити келиякта ол ему бихи колубуру ол тухуна кепсети дилиякта би кайдакынан хер бу хери майгыны тока келдер бити. Бүгүн ол окко. Сахалыгы дагы бар ди кол. Ире хоро кепсети ди. Япония каяптыр? Япония булана услуга бар, друг на части. А, келен кепсетер ди. А, келен никитте кепсетер инглистер. Алыста исе Аллахтар ди. Анта мана Жокоскөйгө бир оло мен онду каспитем бар ди. Билтиндек. Келен кепсетер. Эсонар Америка доктор балдар. Сори, сори центр дендер балдар. Колрен кимера биле атагыстыгын, онда булана бирстыгын рахым бар. Онда хатана пеккен. Эп, олем булан эн сори центр гарьянына таган. Баалыста мен анда бар бикеха. Бирстыгын дере ди. Онда кенеге бар. Онорона этелдер ди. Билген кепсети агаях олеген кеге булан бәтен навыктарын көтәрер кепсетерге. Оттон эге көтөөл бакка кежири психологтарда. Хыҗаллар онда булганна тәрбиялер кытта алдыр ди. Жонноры биле клиентлар кытта хатан кепсетини тарык кана да. Ике булыгы хахага ол эге туакка ыгык камигер күһүсү бүдөн каян дилле якта. Бирге кахидер болуптар. Бидде улахан туак кепсети болуп. Күйсө вактакын күйсө балыкна каянда эле хам ман кири. Эбете кен килбек. Эп лате жакмагына аксы ден. Койду булыр гаттан турар диңер. Бихол хуга бидити карнавал куду хани диңер. Жон хуяна болла. Олоксон атту. Ха чойди. Бидде ади кенде. Олата хас биди нарокка бете хидде хидде майгыла улахана алак болду. Бир бала кырахана тахмыр кепсети. Бидде ахир доктор онну болбатыл. Өлем ола нурот мударахан тухунан кеге кепсети якты. Хидде албакты. Кепсети уровин нахтилерди. Биле эппетен күдде просто информация. Уанна воланы интимна кепсети. Бұлыр болбаганы кепсети. Үш түхүлгеннен олар олдыр. Үш түгүрүмте. Бастакы биде өй доктор олар кепсетелдер. Оны икки сергимте иште турар. Онтан үхүс келер. Он экистен ийтен, тиде туак деген кепсетелдер ийтен. Оларда кепсети туга деген оннук. Онтон ол үхүс туакысы чуга хаппатта хорокта, раана хайжинген. Туга дейт ақын эхе ол кугақы тере кугақта ақыт деген. Оларда кепсети деген хүдде ақ туак. Дейді культура болды, хүдде ақ улахан туақта. Хатан кепсетер деген эме бейті культура. Түхеде хүрбе бүлісіге болып деген кепсети. Бу цифровизацияның яқы кейел бәті дұға ятады. Психолог кына дияр ки? Әлбәте. Отто мен білі икі тұхын шағылыптан өлілер болам де. Ол бірі мені күтті тәнне атаққа? Әлбәне. Ке әлбәк. Соғатақ сұйу әлбәте. Соғатақ сұйу бұлақан проблема болды. Отто бұл сепаравизация етін соғатақ сұйу тахымын ұлатындарын берер. Соғатақ жүндарын әлбәктір. Ол ең ол психолог кына дияр бұлақтыр. Мен боланы бұл түгі әпшесіне местаға де бағар мейхаман кемері күлеп біте, күленеп біте. Әпшесіне местаға телефону тұттар болақтарына ұстырап білдер яқытшығына тұттуа болықтар әде. Қолы бір әте театр көл оған де. Испектегі көрінде ұдоғы енаға олар дұқына кемері телефоны тұған көрі. Культура де. Етіне қадары... Етіме культура. Етіне культура да бұл, этика бұл. Оны болла мен ханыбым, бүгір жағыз жоңғы телефонар тұғынар арарыңын дені өретек, қабары бітту дені бетер. Кейрені әрін, біле театр үлі әттерігер манар арын бері тойым ден. Көрдістіқ түрін ара арықтырын сөп болын. Қалабыры түнді болуын өбі. Там тұққа ғырдыропқа да қалардықтыңа. Әріқтіп. Тұн тінне мен күдік өрің яқынады дейін. Эті бәйті мен культура болла Ханады бирер көлөн эбиги билебит. Бу телефон, мобильный телефон информация бардана бар. Мен өйдүр тахымым болду. Өйүм хана кайда? Оны ол эти ки культурасы да туура таңас болот. Кини өй хана ата кайда кайдан жери окуш. Туура тыбаны бараблар эң барлыгын колур. Ке бу туакка бу ситимге колу бара тутулуктан мат курдук ортотуна хайдя кабары бит. Колу бара ара ара тидүгүл хүйбекке, уна колу бара ти
Отой олоқтан эме қалбаққа дейін. Механа бар. Құлыбыра бұ бөтір дейін көрі әтші маңна тұқ себет. Онына маңна рақ бар баққа мен интернет нөңе бардың біле көрі олар обын дейбіт. Аймақтар бұн күтті ме сетім нөңе күн ай білсе бен, кәпсетті бет. Нада бұтын бардың бұ арсы бұ цығымыт олыс үшігей. Оның біле кені тұқ дейін әтәрігімыт. Б Чугайл бэх. Чи ту билигин бэрибитин тюмик тюбит. Онды хулубра чабу көрен олар орджонгу ким туақ тиян ханатын етиян бағарарай. Чи хулубра юритті халыққа. Кылға соғыстық. Амбастан бейіні хатчақ түргіверін еққанады. Бу сепаразиациядан интернеттан туғалақыны туттар. Туғалақыны ұларғыр. Бүйірін еқтайқын. Тон бірге Ашманов тен үчіна етарде. Бу тоғыз бүрген интернетке бар информация бөқті. Медиа компетентность. Он сайнер Канада. Были информационные, критические анализы танкора. Беар тухалагалар гына. Эптан Антон Николаевичка. Отай кылғасты? Бәйтін білерген әбей, білей көрден өрігер кілдік ұлған арты қаралында. Олы түнен шүгі. Қандық тағаны бұ анығы технологияны бағала ауып бұтығын бәйбе әбітер сұғымытын, сұғымыт саппағар батын, тоғы жетақаны кейі-кейі қа өте сұғаны туынан дұғыл бұлды бат. Көрсе қадері.